Ящик, как летопись, вот взгляд современников на эту историю. Дальше Каин Эйча уже деятельность, что здесь операция, здесь анализ, я просто дючь цагалча, так я больше вообще ситуация. Какие-то батвает, сохига хатя, что куда Руслан вы швырян. Дуда волчена, эсгон хайшвар, эсхена. А после военного там белчена. Вообще спойлер зрения, давай Шел там бельч, первый там бельч, спойлер зрения, давай так. Представитель Москвы, Валах, Иштхевуба, Ол, Шастак, личностный контакт, хилиатсон. Вай, предвыборные кампании Олчхена, и Ватер, предвыборные кампании за Масхаду, Дагуян. وهو مت جيرزي لحدرها أتون إتمتع سين يدقوا مع شوقسه. هو درنا شيء إسخن предвоенный период голова и период делченها лидирующие позиции шли станах мы период так يقول توان باش они все пропали вообще это безбайриш так هيت كل يقولون توان بالان غازوات دو دعوات وشون بعد صدقوا يشغل بيش ممو تخيلوا بقية عبر غالي ليش شون بعد يشغل بيش مبر вообще по большому история дон интеллигенция именно интеллигенция людей поднимает на борьбу, на войну, на что угодно, но потом сама уходит в сторону, ищет положение. Руслан, лично салам делает, هو بيرد أون بورصة أتوقع وين ويش خزتك واتيز نو تولت ويبر شورج غير يقو إيرتان عاد ميشل ويرات أسون أن ديتا بنام بمجال تبرد ويبر خاطر вообще багано до кајан Муамад Хинца Европе дa'wa на закаев нюхи хватина что политики юз больше волшуй при этом вайга архивные аудиозаписи Масхадови то прокутаева дюч Слушай, захватча, он сепаратный переговор, я шу, такулуарный переговор, я шу, с российской стороной разные. Гене встречается, деша, я аудиозапись, воится, ладу, тардут ярг. Валактор диана, шейтанеш, килла диана, тяга гаушек это, в конечном итоге опять из-за предательства. В первую очередь эти же Кутаев и так далее и тому подобное, значит, и консультативный совет Кул-Элла Суртватинаца. И Кутаев Велах, и Дени Тепс Велаха, и Дион Бадала Велаха, Береши Диона, и вопрос Этня Диона, Милиш Халагойтон, Иш Эрбуль Лихари, значит, Торсен Диона, Лорд Джаддат, Ахмах Беттер, Мадул Харшу Диона, и сатамбир батервен. И нахлебеш. Хатоб наш ахитин. Хок дютсер, маршу ютсер, пачхауп ютсер. Вот. Хокках дион, вейгса дютс, цигах дютс. Арелош директиду. После выступления вот этих Черновых и представителей, заместителя полпреда Казанцева, вот, и Камел Дин, целт дион Кутаевс, Дин Камел это усал Камелду. Вот. Диана Черновар, куда беш бок буш он делает хир, аждик докхом до Диана, ходин цар Диана, куда докхом Диана. شلون طعم حلوة قوينا كسن مسخة سر الله وجه الله با أتخينه جين واتيز نوينا يسوي الشانع يجك أو يتعلق عن متاع يكك بلوه كماندير إلي تاع بيرجور شو قاع تعلق تاع مسخة دو تنج جرجر لو دول شتو إتنا حاجنا ورش إتونيا نسون بوهر خزة نو أتسبيعتني هم ليلنا تو أتسبيع مسخة دو طبعا وات سندلة تو شيء إيه ألا وجه ألا بوخش أتعل ملخ شو صنّا شيء أنت يهزم ديدو إيش نداش قيس ده. فيز بريمير ور بعضهم بس لما دعويس صار ما يمين إنترس بينشليه شو. Ша вице-премьер, ша представитель, also так хер уксуном ца. Он начальник главного управления кадров при президенте ЧРИ. Хакю кол джокта волша, ца отцол должность холи ила дуи. Басун басун цаха
السودان ما بعرف يساعدون شزوهم سما بعد كاش многократно контузишал я могу забыть может аёа твоиш хавоч йо кал дош йо бош не твоиш савош так но сон дексадо хил خلال مكان هيت كويتش دير سون خاتش اخشي مسخادون يوخا خلا و يدوختيسيشنخ قداخ وايد يك خاتر هنت يوروبير تا представитель бубошбол нах Турция خلاش и ахчшам собирать яш Саид Эмин Ибрагимов, например, в 90-х годах, Юга, Хуллях, Идига, А'яд, Кивиг. Цер именно цигар собрать тадиша и ахч хакочеришуги, хакача в каком количестве хочери масхадовик. Он делает аудиошо, жаловаться дешующий, а вообще дадала цангруппе, дадала $500 доч, а шуша бо жаловаться дешуки аудиошо. Делам представитель дубош, что он тейп бес нахба خلا اتساحة صولها وميل قاتشيري حوق ميل أحش قاتشيري أستقلك أصلاً خاتنا داتسكوت نوتساهم هاسو خي положение там положение хватилия задвадня трогах всего $90,000 воюющая сторона так командующим фронтам $2,000 от силы лучше примера ну дочь так и ахчанс болжим бада геледер и представитель жбарим ха ну شيء زر تعول شرح دقيز إتحشو تاع كبيك دوتش بعد غرق وهين هون إدق دوت غاز تعلق عن كمان دوشينا تاع كبيك دوتش شيء ترويه يرت حيني خيال ملي خيال جيرجر جنجال ناخي غودي تعلق يتعدا شو поступленият أحبوت представитель шбуй царь цагор кепек чуда учдат нис цашо 90 أجي طي تعولق شو إي خاي أتخينا تاع كبيك تقوتش عين سون دقدو هون دارسو كمان دو شيور تخصو نخبرت إبوخش حيشي خلور تاق كرحوم ديزر بلين داجيا هون خاق مل أخش ديزر Muhammad, شو يبلنداج أخشى دوتشي 2001 году عشخنا как раз отшраха خاص يدوخ تاجنا أسبنيك شو ونس ريد جريفيات أنجليزي أكتريس يقز تنتين شو عشخلق زكاة وات يوصلت عيت ديوتو مسيت بيداج حلقة درس إشاج أو شي داخل خلدو باهتو دالشش صراحة شي هسم إنساني تياتري وغيشيات بو شي спецслужившие شا охранять вешал агент бат жрез цахол боша театр вок митчрена дик мандатсон да инсат плане безопасности за проблем хрел дел я никому не пожелаю цитировать я шушунсо я никому не пожелаю такую судьбу خل положение положение عشرة محمد ايش تغل الغيت خلدو خل هندو هاي صندوق دون شي قام دوخكن شيء ناقوستي بيحكن شيء موخ بيحكن وغاوغن تعنتقن تعاوتن أتصل سي عانين دعاوغن شين يلسمن يخير يوماتش دنيا تاعها ليلا إذا تغن تياتري وغيشيات شي زود يخيوتين تعطيل زبريت شيوت دقم سنتدينر أتستغن تول دقم تعلقية سعدات هنداتي تغن وغيتسن أسا شين دعو شين عن أوتشاست كتاحة شا كوكش عتش أتي قرها واقن تيو ما يوكيش لون أغور والو شواتيز تو إتشو بريتشو تشوحتا داقنا بريت تغشو تشوحتا داقنا تو إدوحر ليش دينا إتقوم تشو بإن شين قومن يا مرتخل درقهم دوخكن بريداتل خل مصو ماخل شين إديكن خير دومات شين ما خيت كوك دخيت شاويغر ومات دعو وغاوانا المخ خوال مصو من خوالين وقوخ الليز تاق يزنر يتعزود به ياتن قين موخ باتن قين قام داتن تاق إزوتشن شين تياتري وغيشتاج قداتن إدوقس يوجه وأخش ديت ديل ديلشا تيجي أخش حقويتشا بيليزوفسكي خلق
еще где-то с 98-9 года, чьи контакт елша цайол доказательство, что елша война удуга станет Yinyol телефонный переговор, 2,5 единицы, эти абош из Дагестан, Чубаган, Чултяха, и аудиоша в открытом доступе. Суна хатлог от масхадови отношения, от Березовскин и Хайон, мувертими отношения. Целик очень лет, хабат сидит камел диндас, не раз в Березовских лет. Но Березовский тхатони аха, тхапанята, хартуамма, ванчубена, один из главных виновников вообще с их стороны, даже нисколько даже Ельцин настроит виноват, он был там Березовский, там оствор, так тхатони аха, так вайн маха, вай Тайп дир по фронтам, по районам, по регионам, по религиозным течениям и так далее. Так, цацнаган цо водина хилла сона хазе водина бош. Так, водна алмалец водин ва. Анаган водина эльджан, обычно зарядовой нахшан. Халабо цанах бой. Цара эцабо, шен хокбо, шен нахбот эмлой бо группа шио, фронты шио, отсон ахшар. И дют хил сер. Так, ну сам, да, интересно, дошу, ман. Там чек был чена, вплоть до 1945 года евреи поставляли немецкой армии бриллианты. Казалось бы, нонсенс. Евреи поставляют немецкой армии бриллианты. Так, а бриллианты, алмазы. Они поставляют военной техникой, максимум غالية немецкие خلق армии максимум и шихатсан все равно уже проигрывают все равно максимум келбович максимум так асэцэн югас сай ойлер Березовский максимум вайк дохло миел йоч вай ниц хорич вай келдоч вай шедемер доч досога Березовский ахсай шол так сон ишт бесако это уже другие люди и кинабош так асин юбо самым главным виновником Харвейтема даже больше, чем Ельцин и Верас Сон и Березовский. Так, и Березовский еще до того убоша и целза халилшу и закаев от Березовский снабжать веша ту каба кобша из-за Лондона Лондона они до конца айна уши таните дех вечерниц а прием что хочешь тигр диаха разные сэр чума дуой это сравнить дичает ажиммала причинно-следственные связи если выстроить тогда становится понятным какую политику вел этот человек и пытается продолжать вести какую политику Закаев. Чингиз الدول ده اللي ديت ما ديالنا نجح سنة استج ويقوم فبايد بغير تشخلها تنجر ويت عن بايد نيلا ديوش خلها وتخينها и закаевцы шемалцы то и ахченшлош води тхейнах от закаев тахн хат диештер масхадот мацуз встречейтер то Березовский ейтери-то, асам, чун хаттиештек дуй, цандадун верховный главный командующий Масхадов, шолодадун президент уиз, омн халхвалтагуй, а закаева министр культур. Закаев встречаться, он до цунца герго, он до цунца военные стратегии, он дают организовать, он дает и военные операции. А хоккахолж масхадзоц ни разу встреча хуцеет на цоцунц или ни разу цоин предложение Березовский шашенгин предложение масхадов из-за дитя хуцадис на цо. Он даже уайцент бохор целик цашин цехез масхадос Березовский хлат дуч действительно целик цасуна хездат. Просто что использовать бище и бюхомию алардотер целигец, Березовский, как товарищ, как даже переговорщина любой агорду, он даже
и нагасанна иш цахилля хатак закаю ханги хол гергуатеса нагасан шевиргон инглаун командуши рези воч цун худут оушкал дашлелином шмадуиш цунделия церца Muhammad hints и контакт чуется коинца Туам Дабирзна 96 года, 12 мая 97 года его президентский выбор шла. Так и президентский выбор даю чул я кузига за экономик, здравоохранение, образование, киел свеша, за метхуату, контакт шел моези от Кюгел хочен, Халхвел республик, Халхвел Кюгел хочен. Так и контакт от российский вот они и контакт йоча та хuma кузига далор доти контакт шайга هي شوية هي تقصون أما с 98 года дали шариатский суд податина против Масхадова вега российский паспорт до российский паспорт это эрвельча он национал предатель хольшу и Allah басаевс обвинить венерк Масхадов так интиша президент хотен чул я Масхадов именно с российской стороной ху контакт поддерживать юр Хайнс встречается дворцу Хайнс ху переговор юрцу Мы хока российское посольство сан представительство Байери в аэропорте. Ер. Так и теперь представитель постоянно всех постоянно и связи прямое. Так то Ельцин с телефон итен солнца, телефон тоже сон и сон декса. Но напрямую именно и представительство Тюнсбомбеш. Так российской стороной в мирное время мы уже вроде договорились, через 5 лет будем говорить о независимости, давайте будем жить мирно, а лишь давайте ситуация очень. Массо агор, массо министерство, массо бомбеш мояли. Так, это диона, шашар диду, ваш диду, шашар диду, харчо тот цер бизнесмен, цац министерство, министр, саиха, шашар диду, важашен дагуой. Так, казах ворк. من область аварии, Томской области, это авария, казах ворк губернатор. Сараш шар загнать диду шун и движение чоер. Не вот так, сунха грязь смягчающие обстоятельства в отношении Ичкерии и с Россией уже даюли. А она Советский Союз, интеллигенция, руководители, хархалшин духвелным беш, виш резбатер. Так, вот واحدة أنا خيش باشعل خيري هو جوان يوري أوبلس كاش بين بال ماجيل كنتي إنسان ماجيل كنتي إيش ريز باسر ما ريفولوسي ميرو زيلين باش يبقى دوش نسام ديله هو باشعل خيليش يل شياتر так صبر رئيس إيمنا مسيري أسيوه أسحالها على إقيش على Кроме президента и этого народа, все основные движения, практически все основные движения, царно хочет амхилла арх. Так, цхадия, цхабюс, экономик, хумуирерте, худирде, хон худирдете, мамадан область района худирде, район худирде, цхабюс, ойл садайтен дат, асладик, цхабюс. Чун ойл эйтен яц? Цхабюс, холи цхабюс, хотя подумать, худер وش شرح سوى خلوا بلجين يتنيات ووعد الشريعة ووعد الشريعة ووعد الشريعة так سو اتشعو закон شابت بيس اتشعو يولش 99 году شا ديل تشاو مايون هاني شا اركاتش دون شا كيك دون ввести полное шариатское правление, отменить конституцию, тадыр, указ шунха. Через полгода, что ханир мать очень вам хермам, ищите вексаться. Шизам ему сомана, сондел хочу там бор бошбар, бабишбар. Все стороны, которые заинтересованы хочу от вам хела, так были удовлетворены, но дал молаха. Все, кто был заинтересован, они ушли вообще азюкцан себе российский айдлу ишца азюкцан себе. Одна из частей Эрдукова сопротивления, одна из частей им была передана власть всех остальных кино дабехер. Иштхол что и хавок дочеры, чи хавкан
أصوني أحتام ديشير شمل إمام شمل قال враги приходят не пешком, они приходят на плечах предателя. Да. Практически ишнистелер харвай шолот он был, чем бадекач. Мюльжубу элхетони предательш, эстельш даже яха цабону худин мюхулин наш предательш хетон. Хинти экономический блокады он нефть дадович саш пример. Экономический блокады а нефть дадович дадсан дух штагальчи хона хочу кепек яиш маят. Так Россия ночи определенная еще по министерствам все хушил кепек йоцу хочу цаллик литр нефть практически до кич мадасри. Так худур مثلا دينا وأتيو شيء نهار سسيم شيء ماشين سسيار سكواجنش عدي هار زخواتش ما يهار ينف دوخش تمن جيم أتو خل تامبر أتشع فيست خلش نه يحيتي صوتر появлялись люди أزيوم بأسير شوريات появлялись люди царь هندور 36 участка да шимаши هون вот тебе $10,000 или $8 шимаши бензовоз загрузить нефть والد يقع شق يق تاق حقارت يقعد يحوندق واه كيشي وات ها كيشي وات تاق وها يغ حاني عن مكشر سونون سمك إن شنات تاق جماعة движенияш пусть будет 5%. Изначально баланс تحرير 5% бабош дельдо газо шариат خلاها 90% главная цель уничтожение чеченского государства. Вообще Израиль. Так иштел саботаж. Перечислить мои он цулхала был. Так хоча внутри самого государства для больше حاجة هو هندو أصلاً بريزيدنت سوما مرخلويش ميل مروي كانديدا эти люди тоже примеры так саботажер очень да халава естественно хам противник хам реакция соответствующая его разведка тоже работал чем бобешнах ой кигирошно ой о جماعة يبغنا صار جماعة زبال بوش باسل إكيجيروي تان لامز ده صار машину дали деньги дали автомат дали делай что хочешь да им дали бы подчинять ты шварцу и дух кигица фундиеза комсомольч мам сам ну башл все а вот والله سبحان الله والله دو هنا دن هر دي وجدي هر سسوية هر ويه هر دعتاش چون هون دیم ثانیه خور داشت إذا در تاق درخ دوقاهم اشتر واغيت أسنيس يتسايق حسون نسوي روسو قصو جيمس خبر آسم ديس ريتر وجيس وغان واسو منستر أبرون إشكيري خلو سو شو ولن سروك يقن والوات صادي خير دوسا تندل أسا قين قلدال ديسن هم هذا تندل أس مدر شيء أخقر دول شوم ندوي هنت إيوه بيوتش بول نخبوي إيش إن سوقو بيوتش $10 دل ماشينش دعوسوش بيش تاق ماشينش أوتوماتش الله دال بوخر قديش عنا شو قنت شو حكم واتشون أولي إبيرش بوخش بيش كتوري لامز دات سخوش تحلقي تعبوصل بدين خلاته تاع هما نوشي كجي بورش دون هو حلقة قطع بالا بول إبيرش عيخوش بيرش إيش أجر حلقة سبيرو دنا سير أجر كورتنجا يندر بيور سولت يا أدوغا ور تخان بريزيدنت ويرون غلاون كماندوش ويتس بريزيدنت تون ناقوس تون درجي دغيتش ديش وول أرسانا واغا ور إباسايا ور شامل ويكور تغن إن زكايوم أتخين حبا ديك عديت إيش تاع أتخين حا إتاع
даже цун баглия شين متك تيالو ترك تو واحد مصو فرونتي عوريز نو حالات دوي اتسو دوق يحشر شتقور مصو يوقع وريز قتن ديلا اتنا كيتش بيشبرق اناخ واحد ما باخه هو ادينا هوقشو بالو بيش تومبرق هو ادينا نجحسن ادعور غانت دوي إغانت مصر أصغانت حوشور أصلاً تخي والغانت دوي إز غانت حدا يلتشولت إعواتر إز شون بيتش حلقي دقح ندعو بريزوس كسيل زداني إيش يقيقتون أتخير در أتون بي إغانت ديز شواتر شعلي جيتاع أتون إسبوزوات دا إغانت هم ديجي يا أوغ بوغر خير دو يا تخو خير دو يا تاع خير دات إدر قد حداك استاع صام اولون استاع شريعتك زكون فيستير اصلا فيستي دينشينا اصحى السؤال تكون يشتات شريعه اصلا قيقين اصلا شو قليش والله بقدك دق اصلا قيقين شريعه نامنين تكون يشتات اصلا يخش اسئله اصلا اهو استوب شيء اهو وديشي هوش توام غير باش بون بغيرش بون خير شو تحاتك ابسولوتنا شيء كويات تندل يقول شو تلقى يخوتن قيقيني شريعت الحمد لله الله اكبر دو تهاوتن صبخوك دين تغن ولا كان ادعاء كان هو وقتين بيريود دادر ديش ما داري وي رونا نقبرت تاخين زاج هو شو سو شريعة قيقينير زكون أتمين الدين دين غدا دوم سويتان وغن الدينير واحد عائلة تحيل министерствош российский министерствош أو республики تاعش حدو أيتر يال практически все министерства шейшие по направлениям модели ну определенно ще даэтор но амца даэтора тебе выделяется 10 рублей попадает 3 рубля да 11 12 شين إيش ما بس تيري ما بر قيمة بر إيش تانا ما شينا ما يسان نو إتسر دايوخشل جست قزع بولشين خات خوش دايوخش مخل غرياتون إذا يأتي حقنا так آخر حي يريسغش يا إيشاتي داستر вот тебе положено это мне это тебе так إيش الكونتاكت شيء قدع تيرت تاع по-умному политика вести еще и за ресурс حقيقة когда возможность теряется. ده أسيروبا ينخ أتيني هر هوشت أم باغيش بنخ أتيني هر возможность ما могли жить مو أردوات отношения مو خلتر لوروي Таджикистан, Армения, Грузия, إيش تيون دعاتة دولشة пророссийские политики, российские ареал политики, это واحد شوي عايش يلشترق. شون أصلاً ريزيور. يعرفنا تاني положение не случайно язен цол حالة دوم цол яхайтен кассета сон дик бдаммадо. Какие возможны уступки с нашей стороны ухилтерло общее оборонное пространство. Русский язык вообще из русской цивилизации. Из-за Берш, Дишер, институт образования. В общем, дука... интересно. Но экономическое, общее экономическое пространство, общее оборонное пространство, но в составе Российской Федерации и дошли, это было неприемлемо. Ради этих слов, в перспективе мы независимое государство в экономическом плане. Смотри, Грузия, Узбекистан, خيوط عشان политик. إنسان ويخيل ترلرن تغنى хотя бы минимум взять. Но главное – это независимость.
А до этого отменять халк элер вопрос о независимости будем решать через 5 лет. Вот это что подразумевает? Это подразумевало, мы подготовимся за 5 лет, уже референдум, спросим у народа, и потом решим независимость. Договор ищет. И в каком году? В 97 году, да? Масхадов Ельцин встретится день Масхадов Лебедь встретится день Хасавюртовские соглашения. Хасавюртовские соглашения предусматривали, что в течение 5 лет, то есть до 2001 года, в Чеченской республике Ичкерия будет проведен референдум, где... Через 5 лет. Через 5 лет. Через течение 5 лет мы будем и экономические отношения и так далее притираться. Даже приезжали северокавказские областящие Российской Федерации, приезжали губернатор Бахка Бяхкин, Ханкала Дагдуан, Уайвош, дик отношения еще, да, юэлэлэр. Так, в 2001 году или 2000 В 2001 году есть референдум. Комик да ялдери иш договоренность. Телевизор чего хадючдер. Моса метадер. Договор. Российское телевидение чего дючдер, вай чего дючдер. أتخيل أنت ويبيج بولنا تعدل بولش إشريزي بولش تيت. Сам Элев Масхадов более российский губернатор, чем президент Чеченской Республики, сам ищет. Цунчола Эрна и отношения с дальше, и военный хил, газ шуахила, офицер шуахила, душ дар, цунчола дар. Так, чак садуалит, мировой политика, так, имперская политика, так, вой жим камнишду. Вы ночью берите сколько хотите, Юлия Майере, Юлу, чем берите независимость, сколько проводите, Ельцин, Юлия Майере. И война наша, например, первая война, особенно, не потому, что мы не знали историю в институтах, российских институтах, истории хош, Нахмаду, Вэльчо хош, Берш Барвой, российская армия извоин, теперь история хаавен и почал мою хаавен, но тем не менее, уж бахка бахкен, хочу хабахчи, вен нахдаться арит. Прежде всего, сосан простой, вен нахдаться, вен нахчи нахбать, дюненчо история цаалита, мы все пошли туда. Иду. Вен тагуэртнага, вен сосан чан тагуэртнага, он дальше пошли на войну. Мы воспитаны именно в культуре российской истории, надо защищать Родину. Масхадова уже ближе 2003-2004 год, что он предлагал России, на какие уступки был готов пойти. Как раз архивная аудиозапись Уайгах об этом. Первую запись Латянш. Такое общее военное пространство. Южные рубежи границы России. Военное присутствие России на территории Чечни. Совместная оборона, где, пожалуйста, вот итметтах астурдуэдиона, учуаха, военная база, кефилдеза. Итметти, цу соглашение о язде на Хердуэздио. Соглашение о язде на Хердуэздио. Вот с этим мы согласны. Мы не отказываемся от присутствия российских войск на территории Чечни в плане безопасности России и безопасности чеченского государства. А в плане территориальных интересов России на территории Чечни, в территории Тира им не грозит опасность. В территории Тира, Тишимбяхка, Хрищевич. В этом они имеют определенные права. Вот. То есть, в территории, а военная база наш харят, они почал. Вот. Аски наш хильмег. Надо договариваться.
Шолга, военные договора, соглашения ни с каким НАТО и так далее, значит, в категорической форме. Раз, шатнебенно, значит, все это исключается. Коллективная безопасность только с Россией. Вот, и дайте слово. Лично раскомат перевод денег. Лично раскомат перевод денег. Передать денег оса sa функция химаери са бог хибар асен бабина. Сай айс бабиш бог аса отам мамади асен абин бог чак бакалс бог. До конца бог асен бог. Так и дольше дер. Так асюм баха мы любая война заканчивается миром, или проиграл, или миром. Цундела este дехкнера قطع ما درون هرو يقولوا كذا كذا начала زوجة يقولوا كذا когда в Москве пошла борьба за власть между Ельциным и Горбачевым, у Горбачева был план всем автономным республикам, в том числе войны, создайте, провозгласите независимость. Потом мы объединимся в Советский Союз, как из 36 союзных республик. Иш план Елштер. И Юринга, Ельцин с Юринга, и план Идауах Юринга. Так берите все, сколько хотите, так, естественно, так, движение войны. Союз республик. Другое слово, синоним, федерация, цахольцинах. Федерация, ну, практически Советский Союз, моя федерация, если перевести на слово. Так, и планер Юлинок. Потом, Завгаев, он Горбачев сторонник Мавари, коммунистический. И да, тотчас пришел другой человек, и пошла политика такая. Это хинца Масхадовс дючлега ца иностранные натовские войска шахидат, российские войска на территории республики возможно больше, их он доктор дюча. При этом инстагранлер закаевс хинстях лилуашал политику, удуцо проталкивать дяшлега протекторат хватуез в республике, то есть покровительство, внешнее управление, бог доказ, внешнее управление. И, естественно, человек сам находится в Европе, отстаивает, проталкивает их интересы. Это означает европейское покровительство, европейское внешнее европейская управление. Политика. Латянш и предпоследнее видео. Палестина, Палестина. Вот еще в те времена Англии, в европейском почал, инти до сих пор это келарца было сейчас, по-моему, Палестина. Вот и предлагает выступление Закаева, я лял видео латянш. Чеченская республика Ичкерия должна находиться под международным протекторатом хотя бы 5 лет, 10 лет. Я не знаю, сколько это займет. Мы должны находиться хотя бы минимум 5 лет, максимум 10 лет. Должен быть международный протекторат. И мы сегодня уже работаем над этим. Это Закаевский зазуд юкар, тоже один групп юкар. Возможно ли дислокация натовских баз на территории Чеченской республики Ичкерия? Это очень интересный вопрос. Конечно, да, это возможно, но только после деоккупации Чеченской республики Ичкерия. И после деоккупации Чечерин, я думаю, это будет только приветствоваться. Почему? Потому что в этом много плюсов. Во-первых, мы сможем арендовать нашу землю нашим натовским партнерам. Закаевский, в кавычках, правительство юкаю, ялла зудю, до этого Закаевский ючахез натовский бэш езбоха нохчичуаха, аренду цен лехтадал езбох, 5-10 лет внешнее управление, есть Бог, нохчичуах, царь европейский. Соответственно, это не только военное присутствие, но это и чиновники, европейский формат управления, европейские законы, европейская культура, европейские, в кавычках, ценности. И предложение еще в 2025 году на дворе, спустя 20 лет после предыдущего, аудио Масхадова, царь предлагает, иду
أوي هو شو نوشي شو دول عيد لو إسنشة نأبروت إشة تيز توان بيز إسنشة ونوشي شو أنتعني أو ميكشة يات نوشي شو ح رجع وديت ديش ببيش بيش نوشي بو إيش بو تغن إيش إبوليتيكيو نوشي كولتور غلا يز نوشي إستوري وستنا لوتي يز نوشي موت لربا بيز يلا إبوليتيكيو إيش разный подход, что гуще койна к будущему Чеченской Республики. Сейн хезер дуинс, ох эмалдечен, вайц более подробно дуйцердуй, масхадо тхоцандол чхейн ха и Англии чую орёр, шейтер годир деве, терве освободит дир дете, и умш сенула ацала, чуа дить мадуйцре, даеман цо конкретно категорично أورشدرجة وين رسل غولي تهلقي تبوش عالقيات نقصن أسينيس تبا روسيسكي بوليتيكا ولا بسيرنا وين غولي عيرق رسي بوليتيكي وين دالجي وين جارت ليلانغا وين إيش نو كروتش احتياج دوتور قصو أتخين هينت إذا كايوس دوتش دولهمنش تهلقي تأتي تندات قصو هيدا سون خزجا يشتغلن انت واغي شين غيت أنا تحمو ديتين ده مثلا إيش تنشم بريمير با هوندا داخل شو اسبريشر هين سن ситуация когда один народ одна общество выходит из другой общности выделяется что определенно хан юлушсон на акклиматизироваться да из и пришед der война в реале российской политики вообще идет борьба между англосаксонской цивилизацией и русской цивилизацией. Мои эзюкнис делла войда азалена войнис эзюкнис делла. Так, هو أصلاً يرى هنسي естественно люди, которые находятся в Европе, церник бегдуйцу трудош мада церцаасте дальше. Церцаасте дегдуйцу европейский. А хок хавай хилартер از Россия Советская Союз архтер и менталитет и модели ويك مسيرة تشارشهم كيجدو. но тем не менее أصبح هينس هو شهوتنا кроме этих двух слов. В составе Российской Федерации дать ищи дошло, действительно все, что мы хотели, к чему мы шли, чего мы добивались, пример, ради Аллаха, ради народа, он пример. И мадери дохар юасонга или дохар туан балчен وسوسندش موغ بوصل برا موغ إيمان تدرا معمدن ديكها دخل إيشار الله أكبر الله يحيتش ديال يوم بتوم بوجو سما سبا يودلش دهنا ديال ده خلقا أهتو بغيتش يركوا تسيل دقة جوش دقة أرعدك أتحين خامة سخاري هو شحدك بوين هون درس وين تعامل هوش درس هينز إزي وين نستدر باندوش وين نستدر تاق يستيسنا هينز هو شعبو وقتن دخل ألاق يستيسنا أنفرك إشتوه هو شعدوش دقة تيرورك يو تاق أحسن هو بحشي بيخم بحشي هو معمدن هو بيخم بحشي سيرنا إزي نستدر و تاق هينز ما يدوزنا إسك بوتي إزي ورا مو درتيه وهم نرمال قطعة ما سو معمدي إلى أوش ما واحد قيش حواش يعني هما أوش واحد ديس ما جش سديس ما جش تاني يورهمش ديسنا تاق وين دال شيء مولاه وين أس الله أس وصح أوش دوقيش أوش إستوريات تقلق صا إستوريات تقلق صا ويخلق هينسنا بالجانب خلدا ديك داخل هينسن تودل دات تاق هور كيت شيء ماشي يو تانين وش سام إيلر صلاة أعلم يتسون ما سيتشرح حالا دوي حانيخ دل بوينش شو دو خايهان هو بو خايهان دل بوينش شو دست بيوش بالديه ماشينش аржели мы стараемся попасть в Чеченскую Республику безопасности. И он просто так дать Российской Федерации до сих пор до Сибири он машин ждать товар дошел тогда связываться так из-за он достижение что بعد كاش ищи что сога وقت وقت там что иншаллах شيء زامي مصوم الناس يخبخ شيء زامي مصوم أنا استواء شو أصلاً он знал будущее شيء زام خش إذا آخرته но هر сохранить доллардات сертие и на этом он и погиб из так из-за дешберш мабы
Так, у российской власти берег, где он идеально раскрыт богош, мабас, серии мою разные политики. Юта, шахинти 8 марта 2005 года винок Масхадова. Еще вели боевое действие, ассоциация, эпизод хилейцу. Это примерно матсатинец свой. Так долго. Скорее всего, январь-февраль ходу, и что он выход динер, через Европу выход динер. Шрёдер Бошварк, германский канцлер, через него, что выход, тишат, я шер бадекальч. Док дера, так переговорщик Лорьера, сколько можно продолжаться туда-сюда. Так, первое условие, контролировать еще я социальную ситуацию, военной ситуации, але так, первое условие, в течение месяца боевые действия прекращается, але в знак доброй воли, я не помню, события, он, але сатинер. Сетири. Массар сатинери. لا ساتير وين ساتير نو قديت على خلا وين سوش خلا حنها ساتير يو بس ايوه سيتيرتي ساتير بس ايوه ويجن داتر يتحدث ماسو ساتير ساتير кстати, из назначенного вар, именно ответственно за это и вар назначен, шемер вар, это назначен. Ага. أتخيل أوجيتون صدع متج من الله قولا خير سنديرتون لبوي دو غوردنا بيرغورشنا تا ياتر تا يقتول تا أصلا روق دعاده خوش تا إذا دورشم نوشي времен دو تا صدع متجي из масо агорию положение это вай положение это масо агор есть мекшду есть хиртело может быть تخوف قل دال شلت عشرة دال شلت عدو سيرنا بتوع كاكي مواتينر شين أدر داعد أشتاق نبود نمثل إردو إذا خلت له شين قيلق بليتك تاق وقع ورا توجه سواز مايري تاق سواز خينا يديني سبي تلفون شياسر تاق يستس تاق зафиксировать ينخريو تودل متك مش دخيش так зачем нам возиться дальше с ними давай продолжим добить добить это ويشم ده ديتنا إهمش هينس تغنا سيريوزني ناخسنا أستي بوش لقرش درج كه بوش نخبو هم بوهون ألشي مسخادو تصنعوين وينا اتحاوينا دوكرول اتمتي وحويلن شين خابوخ شتغن سونا دحول آلو زع أرجومنت سوي تشسوق أرويش قمرش ديش نخبو هينز حون خان سديز نكسان تنعوين وين إيش متي حوالي نحا خوتاني دوقتش إمتى شو عشتوش نستلهم ما دويز Обычно сан массою тасан на проверке школы зачистки олор ксар, например. Ишти регулярный двор цар, это терем, чем подвал, о бункер, это еще помидор наш чил подвал. Так сейчас полностью вычислить, точно что хичул, они сделали операцию, то отчудо, естественно, отчудо. Так, сейчас хауса, ورد المتك يعني произвели взрыв и все. قيق أرجين شدات أتي بتحصى ما خيل دليل ويدخل دق. نو تهوت ندلق. خيل دلق. وإيكونوميكسكي سيتواتي هنت إيكونوميكسكي تخينا خلوا سيتواتي تعقيج أو خلا يال تعقيد غير شيء تجو قهوة كشناخ بوت أوروبا تعنا لوج تخلا شاس جو بيزنس развивается дальше خلنا бош он аж республики үч бутин оле та ويله хоттаqa таqa хинца аха уерсичинг аха күгдэлжа война та теха дяча любой Россия айдалца Россия пачхалца
دول هما شادك اختوا خيات شا قميع دكتور وي وحد يشتغل قميع الله при этом أعمال не только аэропорт يأخذ إم وداحة أخذ представитель ويقع تعسكير شدق взаимодействие с профильными ведомствами, министерство ще заключено договор, соглашение, взаимодействие, российский артист, политик, и доказывать, что один из документов просто ради интереса осадуй, и письмо отдельно третье. Письмо от зампредседателя правительства Кулихки, когда атенду, Масхадову. Так, 9 декабря 98 года я ездил на подписью, хохар печать, например, шушу контроль. Управление отвях хедук абуа бечига, наверное. Фоксия юкер, контроль. Да, контроль, да. Позигаха в связи с крайне тяжелым положением, сложившимся в вопросах хлебофуражного снабжения населения Чарии, Кабинет министров просит вас рассмотреть вопросы снабжения населения ЧРИ хлебом, хлебобулочными и кондитерскими изделиями и поручить Министерству финансов РФ профинансировать поставки в ЧРИ хлебопродуктов, вспомогательного сырья и оборудования для хлебопечения и в 1999 году за счет средств, предусмотренных по межбюджетным отношениям ЧРИ и РФ. То есть, межбюджетные взаимоотношения. Учитывая положительный опыт сотрудничества, то есть такой положительный опыт сотрудничества и оперативность в решении вышеуказанных вопросов, поставки хлебопродуктов, вспомогательного сырья и оборудования, просим поручить ОАО «Росхлебпродукт». Приложение программы хлебофуражного снабжения населения ЧРИ на 3 листах. С уважением, президент Чеченской Республики Ичкерия Масхадов. Хузигаязина. 6 декабря 1998 года, исходящий номер 1063/2, город Грозный. И уже дальше отдельно кадровики Шдехкина, 9 декабря 1998 года. Документу Гойтак и десятки. Каждый день 10 и Санкт-Петербург подписывают десятки коров, любое министерство. Десятки его Масхадов как-то айна дош. И перед угордикс вен гаден ханер. Уэйт он бина подрали сторону отошли. Подрали сторону отошли, но это не означало, они тоже надеялись, жим, хитим, вернемся к изначальным плану моей. Так, мы продолжали халахсан отношения, бюджетные отношения, денежные отношения, моссума с Россией. Емайери. Хор дина да ёш, первый представитель хор министерства да са ёш. Так, и отношения яцер яра дел дайер. И хилита, цахилита, и дерек диан хо духо арбал набар. С их стороны бар, с нашей стороны бар. Царь иду хадер вот это. Не потому что Масхадов бехкеу и то там сабак Масхадов, а зюба Масхадов هر خلق دوست بیشترش برگ لبوی ارگانیزاسی общественные общественные организации хочет он бешерк, хочет он бешерк. Все были заинтересованы. Он дальше про Советский Союз делал школу руководитель шайдух вален бачболо. Они очень хотели этого. Он теперь бух бардогах массуамадар. Реванш, да? Реванш, Кибар. Когда ты говоришь Масхадов, ты говоришь отдельный Масхадов, или ты говоришь Масхадов и его ближайший круг? Масхадов ближайший круг Эрдуэй, но ближайший круг Масхадова это означало 3, 4, 5 человек. Мюльшбарыш, примерно, назвать меня. سعوات ورون وجه أحمد عجورون وش صورون وش معمد ور أحمد ور وش بطل وروي أتقري وروي تربلايني ور إيشو Турпалаев. إيشو بمون نوت عيان أرا ور لوم عيل السلطان. السلطان الله ما يعلم إيربور ور в любом случае ور إيش أنا мой кабинет министров из разных людей, разных районов, регионов, حون تعملنا سون تعملنا هو معمدا تعملنا هيتينرش بمباري
цанах специалист бо цушей так удовлетворить болезное самолюбие, что халах болел, бол канти иш махит бори, так и долж и положение. Но с Российской Федерацией юхайол положение, вой я царь юх дик даю лелер, أصلاً ديك أتناشن يلسن سي أتناشن ديك دعيو لير نو سديزل هينز أوتس انترواغي تاد قشت لام عيلا وينز طون يوقع حرش ميلا грамотни, образованные, политики, так, спочатку шо ахдер гунду хуш, так, масхадон лур гунду хуш бола, да азот обалдол Ахмад Хаджи харнах буй, хош дигнак остибар лом айлес Ахмад Хаджи دائما تون تعني ورش إن دخومن شتاحة تارشما أتخينها شملانا تقطونا يقعدولهم شدات أستاح أصلا هير تا ملا تا صلاب استالج وعاخو شين وشي سن لوم عيرس أحمد عايش وقر لوم عيلاشين ووزريتر تونج داش بيخكش بوخشر وش بوخشر بق الله دقر الله رواخ لوشة أتنا بتشا قلان لوشة политика юж на хошбар сасоса нерш то командишем тронма вакансен так аргер чаюзер тромта герздерг отсенсдерг би иштат дала хакар дич камершка хакарет хегер иза чоот همن تباخلوش إتارجر حواقيرتش أو تقول حواقيرتش سهر أو ملا جوست كتا تشاغيرتش قايقر نو إي واحد سمالر نتقوت أور ألسمون نسبل تير كريش جو خل سيرنا تسالاري صون إذا أعباش دقدو إذا كريشام خلتلو نصون حرقو أتيو صون جو في هذه الدنيا دو غشك حرق مايي زارست أول واسق متلاقو حرق جو واجنا فاكتريو تا أسوديون عواوا هر حانخ العتيه كان هروين غاشن بوك بيشوري بلع وري قروخ وري عباق شيدون دليل باكاجي قال شي قالوا ما داز دي سو ما داز حرم يو حرم قوا 98 год яха масхадовин йол покушение хауэн 97 год ях предвыборной кампании Йолшхейна ха против Масхадова Ленин политика хауэн Басаева, например. 8 год одинак ха 99 год яха Масхадов бог дег массуягу нарушить дина страшнейшее преступление и на Дагестан вторгнуться дара хауэн цулт яха бислани и тоже Басаев динага хауэн иш масни холиш масит интервью хинца YouTube чуаха против Масхадова Басаев вистхолш и политик лели на ол массу мастраш на меллуга лели на ола Басаеве цене, значит, можно было, да, получается, Лайд. Почему можно было с Басаевым пойти на мировую? Просто логики я пытаюсь понять. Почему он ответ дать, я не могу знать. Считалось в данном случае Басаев Хил руководитель определенных силовых структур, тем лойболш был наха, эти периоды, и наха, они более нужны были. И что шла война. Они были более нужны, хотя они были как бы параллельно был, почти параллельно был шпар, потом он соберешь объединить. Они более нужны были. Сундер выход эсхен, когда он ходит, уже он превращался в хищки продержательное положение. Дюрш хил хердук, он сабах, он садир я не могу это сказать. Но лом али цхолу аматин отношения связь я мерчен. Ерхот идиотс. Лом али си, алсултан лом али си,
على خير اشتريش دين الصغة يعني رشوس سون صغة عن سعر اشتريش دين تدين سكري سوى تدين هذا لا ما يليتي يومك يوم بيرت Вот отку и мечерха он что у Масхадова через лам Али Ал-Султанова была связь с Ахматом Хаджи. شلون يخاطر سوى تو اتحدولشين Ну, модисна, просто до сих пор информация, инсон хозяин, это дети ищут, а дети. Махиди сума даться просто, он имел связь через охрану его, прям хоть его мать, этого достаточно. Через Это охрану. модер, Чем личная охрана, президентская гвардия. Это бер школу хак, хунца хак. Вот خلينا تشوفوا لما شلون اصلا انت وشوره لما يلا عمد انت وشوره отношения были. خوشر تو شوار اسرائيل. вот خلينا تشوفوا شلون بر شلون طام تشوفوا خبر تشوفوا شلون بر вот أحمد حاجي حق شو إنت أو دعوش دول تلوش بولتون بوي أو تلوش بولتون شون ريز واتر شو بوهرج و قام هلك د نقبولاتر بار شو شون إنت حقو حالتير شو حاجي إيش درجة هما جوان نو تخون يقعها هو ارتجاشي أوسكي представление так شو إباغر أوه وغاز دهولت وان ببيز باغر так أصلا يقع ور تخودر أحمد عجيور أحمد عج سعور وي برت ببيز بوهل در شنو غاز سوي برت ببيز وي توام شو بقيت بيز باغر شو هو أور تخدر تخدو قودر اوه ها ويلت دي بار وجه يرهوني جلاون كماندو شيور نجح سن خرشو سو احبو شنت اتوج الشي شات احمد عجن اتوجريز تاق اوه تسنا تاق وجه اتولر تاق سو ويبرتين اغو تاغنا دخ نيتقبل اغو ير Муаммад, что бакаешь бег, хутуалам галатни, а с 96 года бекнаг и туалама цахет, китакич эго туалама бекн, кита политик лиелогеш, дальше 97 8 9 года. أدل دوش خطر دوی اتون دل یه چونی دات هون جو بیسان دات هون هند الچی تخو شاخیر خیر ال شاخیر خیر ال او دروگ خیل تام او دروگ تخو دل دهول در شو کنیت این سوقت ایلی تون دل اتون هون دل ایستون تدی ال تان داس هون تون جو بلور دل هون دات is a wake دلور دات اسرائیل ها وان هیز سو سمنا سو ديك قيتشور وان يعبوك حقيقي هو تعالك صح قيتر والشو قيتر واسرازه اللي رستر اللي تيرو اللي بريداتلو الاس منو تاع دقيق قرون تاجي حاجات وبوغر قال صحما ليش تاع حلقت وان دبيل شولت يا ح مرشون دي بيش بريت وام بردير Как, по крайней мере, одна из целей маршрута главная цель у независимость. Независимость я маршруя. Маршруя юqi независимость. Я тебе мир يعبوك. عبوك ميردو. Бог, масалат, хилтерлой государство. Независимый Йорша, цучуабол, нах марша боч. Хилтерлой. Гимнугер. Маршруя ожил. Маршруер. Ну, это разные аур олор. Независимость градская олор, но че маршу олор. Ах, вайд. Халхарт, вам дабиал чулт я ха. Noch чуах маршруери. Первый он дабиал чулт. Хо маршу при определенном закон соблюдая законы, к примеру. حونا عيدلو للول هو شو خي شو نيز بيش بو شا حمارش حي ملو واقع حيلوك الا يشيل شا يو اسخنا ويا فيتم بلاني مارش در ويا حيلوك ده نو ويا مارش ده سرا حون ريس لها قيشن لها ويا بلجن ديك يا ريكونوميس كمبلاني ويا и в политическом плане ويا بلجن ويا были никем وزابدوت توزو штацер رسينو توز داشر مارشو هذا عيلوك ده مارشو موغر هور تجنا شيشي مارشو عيلوك ده يشيل تا وزكون داسر لبوي باتشالق يو لبوي باتشالق شي زكون خلقين سن ليلش ويا
وايد صعب проанализировать دقيقتين شوي قال ويجيكن маршуи على دحر توم بورش сотни тысяч нах бай бойш ويجرداش بق ماخد عالوش ده маршуа яққар итас пор яц отюqa قومو маршуа яққар независимость хатаилла яққар ويش бог дош о чак яққар так амалдатс Дүниено признаттыр, в смысле, президент признаттыр, Россияно признаттыр, да, пришел хаилер, но из-за охшу признат, цадо бог да царез, но ох дир душу, но и пришел кичем байтиш, худало хаусинш так вой вахожер до за столом эл, нет эл да цар, но и транкер хадар и да, и транкер хадар, и маржу яқанер, но دو أرح ديها سيها بتشالق شو دو عش إتحسن تا سيخ دل دو سيخ رسيت يومت ملا سيخوانز أرح يورش بتشالق سليلو ديزر جينت مسخادوس ديتن إي تارز موخل ديز هو شو موخل ديز وعاقوجنا تا أمني نخبوي تارجرة حيقل ويتش بوليتكش أرا بأخ أوت بتشالق رسيا وعاقوجن تا ديليغاتي يورش أوتن كيتشن بيش إيدورش خيل ديش دول هما تخا بلانير داديلر تخو إي مسخادو بريزيدنت خارج شانا إيغانتا قوسنا وجه تحبوت بالي دونا تخون يوقعها دودول ديلر تخو وجه ووشيخلت كيتشن بيرو تحلقية تا تغن باش حلق يقمتك شو إيش نسيا يرسيت يقمتك نسيا تحلقية أغو أشين قاشرن جو أوه يتنيات ووش إيه نطري أوه دينهم در أوه بورغندو السبو براويتس توينز إيمن مسخادو كروغي أتوقع أحمد عجاه وأتوقع حيقش دوش ناخبو تخو أس تخو أوه أتشي نتخو درق أتسر هما دا تصدوش تير شو عند ريس قادر دريوا شورت شو داشتن ريس قادر ترجع شورت قادر تين نيس قبر تين جيرز در يوت حريت مسخادة وسوي شانين وحوقش دوتش عيطوش سوي شانين شمال مغو داغستان شو اشتوام شو بحر بو الشخينا غور وسو غور وسو تا بوسر تديش غور وسو وت لبو مديهرهم شمال الج دير دوس أحمد إيتا محمد أستوند مبو نزاويسمый хельч суверенный хельцеец от территории и хашиец власти юлша. Если мы говорим о независимости государства, то это государство на этой территории имеет как бы полное право наказывать, поощрять, решать, устанавливать законы. Так, твои власти хельч, независимость. После революции, вплоть до начала войны, белогвардейцы, Россия, шайн раях батальон шелш хилал. Анархия после войны 1, 2, 3 года никогда, нигде еще не устанавливалась власть. И тем более, и махалит аль-арболь санах государство шхелч, иштердовой, государство шхелч. Нигде в истории, за истории, шин пача, после войны анархии, шин шарад, дадерзош, тайвершияц, ирзнаяц. И эргвенветник. Нам нужно было время хан езера и هو хан езер. А чинги садает вертвальт, а чинги сосуд азам езер. И чинги лило гуч дахат азам езер времени не было. Цхабиус 24 часа раз шин сад ва дела о экономика وندير داتيه هرولي لك مؤسس ورئيس يوم الواحين وليناس اصلا عندنا زي تدواجود. تعم ليش تاقا إمارشوا это установить ценность уже тогда дохуятина бишь та функция моя эти все хомершу и все короче суть я хашайла задач хоча хилаха казахама да цадиза хундяш хомершу все и гуттура отса لقرت إيران مرشوا أنا إخويش حسين مرشوا حدين مرشوا حتي مرشوا حدير مرشوا حسمي مرشوا
Культур совершенствоваться да деш. Кел ступень яхка еш. Ихум дуе. Это وين начало يودر إذا ما هو ويخيش ده ويسون بديك خيش ما ده السؤال غير تجا هدو مثلا حلقة وان دبل شو يا عائلة политик я هو положение или плане свободы. يده Экономика هو положение или плане свободы. Экономика Россия с халошдал ахчкельча независимую але в полном смысле этого слова это невозможно. Экономика, религии обденянты разные почалшкара хабяхкин проповедники. Каждый толкает что-то свое, разные направления, хаос. Религия, да, и какой-то акция маршрут. Культур, я объект культуры, я язуаша по истории чеченского народа, а язуаш эрхуеча, киншка цахельча, هور تعوسمي وحق хотя бы и культур عامة غير قوق عام ده نانا سفر غطاء تغيل شيء وسمشان إذ دعيول هون здравое охранение هو положение عيروين خاء يوتش практически ياتر образование практически ياتر هون بقي قنبل بول تجري كجي جيمي بيرشي تير بقونشا قوتشا غرياش ياتر إذا направление قي أعواليشا أعشت направление حليهشا هور направление отдельно анализича да считается оправдательный объяснять я что момент что после революции морально-нравственный упадок хул хаос хул анархия хул признаю никаких проблем с этим нету таган ли де халот свой тах политик я ха ويا внутри Чеченской республики отдельно отличается от других регионов. Регионы наши специфики, федерация хеларитера. Ну и ночи политика, ночи чуа лилуаша. Помимо этого, президент Венесуэлы цены встречала Рамзан Ахматович Ахинц проанализировал где-то 15-20 зарубежных президентов цены как минимум встречала. Эмиратчица, Саудовские Аравица, вопрос решать яша встречала. Из духа ночь Путин цен юга встречала, так Путин цен встречал ушам шварт мировой лидер шагол. Цена шара шоз гуза Путин встретится до я выехал дол вопрос, ценга передать до я строительство больниц ничего угодно хули за قزوة حبوشة أسأوكشنا هور كيرنا خا تاتيوق عزديستنا دوات هور كيرنا خوكشو تعلقر درجة تقصوش خوكشو نخشيشو حكير دولشتات إذ نفس كيتكو حاليهتشا هيت ندنياخا قمسي عيوشون دعيوهتشا تع فورم باركف يلا دوق عيدل دوتسيك حدوش حال شراحة كافكاسكي инвестиционный форум خليوي هور كيرنا فورум Минздравояш, Миноброяш на днях чакелиш он хочу дух руководитель зарубежный правитель дух наха бога дахуяша ёк халай ин политику экономик хвай хаяча вай промышленность та упрекнуть ягаяча наха хулвай хит яхайлен чараха старый турбнаша перерабатывать яш глубокий переработка яша цунах арматурч яш завод хаил навай хула дубюла хаилен йол целый ёкка технопарки царь производить яшалла от адая практически цену да керамогранит какие-то плитки кирпич разных видов яхка кирпичный завод чуя чуа мелди яшалла не производить асфальт производить яшек вей завод чуя солнечный батареи электроника медицинский инструмент высокотехнологичный Дваг лечить яшел, инструмент производить яшуай, молочные продукты практически шейга, охшуа яшу, йогурт, детское питание, молоко, творог, сметана, фрукты, помидоры, огурцы, полное самообеспечение. Деловая республика обеспечивать яшуай, парники яшуай. Любой машин производить яшуай, вплоть до военной техники. Несколько тысяч автомобилей в год производить яшуай, Аргунский автомобильный завод. Багги, чабуарзы производятся, Уралы, Газели, Некс там производятся. Какое направление? Оружие,
комплектующие к оружию производить, глушители к автоматам, броники, разработка снайперских винтовок, задействованы был специалист Российский университет спецназа, цигарниша. Любое направление, халатиша, космосе, вещи запустить, цадиняха, уже спутник, оборудование, и Чеченский государственный университет, то ночью спутник, летать вокруг нашей планеты. Ху направление, учителя всероссийские соревнования, учитель года, через год становиться шарах мел выигрывать легкий конкурс, который не просто имидж поднимают, они дополнительные финансовые средства, особые экономические зоны у нас, мы есть экономические зоны, мел прорыв мел прорыв на нефтепереработка и разработка драгоценных металлов. Люёх ждук и алхта ду и алируя дешелемни, итальянский специалист разработка истории хитсяха тоже аланской культуры цакел коренная шарах десятками киншкшуй орёш. По истории Чечни десятками по чеченской истории Эрхович, Киншкшуй, Грузия, Америка, Европа, Армения, Азербайджан, Турция, Цигара, крупный специалист привлекать Беша, проводить исторический форум, что он в прошлом году провести, наш он позапрошлом году провести, наш он на массу эруч арлушда. Просто так, ночью говорится, цадяш в собственном соку, дал елло, за миссии притворить тереч, садел, за ницха, белдал, муклаха, цигаха. Самоцель от независимости, а самоцель это как бы война ради войны мохолин. Почему? Ради чего там? Чтобы там быть. А конечный итог, конечный итог, Делдал хуманна хокка аж докой дела подписать диновой хок на юге от окруженные Кавказским этим хребтом с одной стороны, с другой стороны все российские регионы, и все наши последние 400-500 лет эта история как-то взаимосвязаны. Так шел там тяха и там газдабезин на выгодных для чеченского народа условиях, дабезин эти габехкен тулам рит лично суна шел там габехнага тулам рит нохчикам от там диахтаны проиграть дина нохчиш нохчичуяс выиграть дина Россия выиграть дина воушит барт амалларат аматсат он дабез беш дабезна там дабезна вай Кавказский там диавай там бин болнаха Ждунянди абоча дук инзали духанью масит векью. Вайсилки дагет нарша ждунянди абоч духанью. Хотя национальность хажуалаха бери Сталин те национальность хажуала еще тут идеально уже резко даже бать этнически даже резко бать нах. Ну еще боч бо. Халгарт он бекнага те халгвеллага иельцна уже как бы воч вот сигарел был духа был генерал боч бо. Шоллот он му бела войн вешна ха вой белый пушистый вой ангел дольше аммам тан хуман бяхки дат амма ом халбел бол тан табол наха лилинол политика харц хлабо хой вой бокола вой мершнах делаха вой гадел дол галат признавать таха дезой хун делча иза и признак хайн признак ницбол адми ницбол коми Царь хубо, ниц до шега ниц бол, каммо хубо. Шадига, ну дела зависит, в любом случае. Да, ам тхуях, ох, иш, ох, ниц дой, ох, хайкалец дой, ницкац дой, тхай чак деду. Хун само мишать, помешать, дердать бог. Ниц бол каммо. Слабый каммо, харт хаша йол проблем, иш баня, хорш баня, виш баня, шадолши, бела, дайса хос от каммо. Вой вешинца, вой гаделдол галат признать дина вой nis dina nis dina elaway qoziga habosh mando haduch halat wa mobile duch sholt wa mobile duch way мерша до дермо la экономики эти way хинз религии эго войн хо шо направление
وايد ويا نوختي واح بصوب دين ليالدين تعاشة هوكشواها أرسناخ بصوب دين تأويت شورت باغي ونيوقات عجم ليلي اسميجي بيدي داغويش بقى اور شرع بصوب دين تأويت شاس ناخن بصوب دين خزة دوية ميجديكش почти 1600 мечетей на такую маленькую территорию. Этому вообще аналогов как бы нигде нету. Масид школа хафизов, сотни хафизов, которые наизусть знают Коран. تحقوي 96 كفاتحة ديشة تعبول شان خوش ده تحين صادق يعدونا قرآن عم واشتو فاتحة عم واشا دواد ريليجي أو يحيوت سوي إنزل دوقة حجر شوي كولتور أو أصديت ديتا даже массу культурный объект شوي культур Грозный культурная столица России يلا وي культура نوخش Россия مثلا دعويتشة Совет Федерации айт выступает яш барон хитя забот халха вей культур дагой чит селгана Госдуме ахта мероприятие юшон вей культур дагой селган Госдуме бот хал Совет Федерации культурный объект юшон возводится яш дух шикарный многомиллиардный проект Национального музея Чеченской Республики возводится. В каждом районе есть дом культуры. Есть отдел культуры этого района. Почти в каждом селе эти дома культуры, секции, яза, можешь рисовать, можешь киево. Здравоохранение, вайшадик потерять нервы от здравоохранения. Преемственность этой профессии ушла. Баккивай профессораш, доктораш, уж я белли, я дабаган. Прерваться и полностью эту систему надо заново возрождать. Проблемы каких-то сферышка, проблема и очень. Цагул амвей. Сан оборудованиш, больнич, любой регион, да, ой, больнич, ой, больницы, ой, инс хаздик, ой, сайорш регионшка, яшьё, чё, операция, что яш, глазная операция, яша, люёрш бой, массу сфере возрождается дальше. Образование, осетия, учителя года, полностью школы, инс даже хаюрт халяча, нам масить тысячу, бечу далуш. شكول يتجاه هو ريون عليه شوق شكول كيجي كان بسوا بيش دوين لوش بقى كان بنسش دوين لوش إشاد دق وين دال حد الخلشة سخاتر دو إشاد دق ويتعبل ناخ ونيقر ويعيس خلي حقه ويتعق إن خيتم مأبين ويديش نان واش أشا دين دول دعنا يا الله ديلا توام دبالي تاح زاتشيسك شتايوري تاح دين ليلو غيلق ليلو مرشو لو يالو دين دول دعنشن ديلا وين جواب ديل غيلشا و تنا خمبا بيز باخوي طبعا خمبا بيز شا هور ويغا شا ديك اوي خيت توي قد عايسينو بروبليم شتايوريشون خيت لا احقا خطرن خليش سنة بوالبي شوات حقان يوت سنة должности хватить я школе ахули я больнице ахули يوت سنة должности вот чего хокон ли والله هر سيالهن لينير اتجا والشون هو خيط ما هو каждый век та خيط ولتيش وميتش بلادخشا هو شو مرش ويقوينا полностью мершхил سنة حياكيش مرشو ياتي وين سمو يليش مرشو ياتي وين دال حيل مرشو ديلجر حيل مرشو اما نجحسن وي اتون خمسة باح وي هر مرشو لرتياح وي ديكنيج عددتين ووشي واحد يتن يول حغ جامو قديج يحلغ ديقنا يوغا تتعشي نفس ده شيء эмоции شيء чувство щуч государство وي قام شادك عددتنا تاع ملكي وبروش دات ايش ديت ويت يعدي دولا ووشي ليح تاخ ايش تزامتني كروج خولت nach تاخ زي ابن تاع نينويش خولت nach تاع позитивный تاع خيتم تاع خولت nach وي بو غتاغنا مرش دو هر достижение تاع دال قيتا ما بين احمد عاش تلازوت قابل دولتون رمزان عاش شايل انتريش شينو ايدلا هو ايدلا تو مسيت زي اللي احتاجنا تو دياش دو زي اللي نشا شا
сан ястаган яца политический группан тиха вела шалилош политика независимые от хара тут адидо что заявление что то он дальше он всегда говорит интересы чеченского народа значит превыше всего. Цундел вой чуахдол дин отстаивать дар цааша 30 миллионов бусоб дагов Россия ашола церба онша уша войнт надеется дяшбо. Даже Татарстан богатый регион, который вообще дотационный и уж далуш бу даже цербох сюген сохор шара хол шуцигах. Любой поползновение национальной республики, церь бакмонш, я дая хархули, я бусобная бакмонш дая хархули, ищел поползновение Россия, хатана гучали лельча, то ожидать дяшнега, что Рамзан Ахматович делает заявление по этому поводу, начнет предпринимать действия, чтобы защитить, чтобы и чар задалить и поползновение. И бог бу иш, в соседней республике, и бог бу цуабе, и цахом магилля, и цахо Россия вистхол швег на таком уровне волстаг. Так, вайхитца цархилло проблем, вай мичархилла, вай халхверло таган, вауш абидин цадин вокруг него, то ялак да чакка дуакша, чак дацадакча, хухилла хи иквайн, аусиншар анализ окчуад де 20-30 передачи на вайшин Мухаммад. Таган так юга исялхан дин дол гайла тацадолича. Цугена херцолилен бол нах таган же из херцо юч бу ушинца ок айдлан цугена цуайдлан диснаца таган ок айдлан юч бу ушкете шо уша соуцу биес бахвай зулам шайн цавек киет шоу цавек шайн шалилош дега ца думяч лил шоу иш мох хилча ху хилча ша сестерные силы волшя Рамзан Ахматович простить вот свой ад, вот свой лин, шин лин бол, хак хацави масит тагво, ночи чуа парх аш. Ума до ситих бол чара, халхил чара, масния буша. Это благородство и вот ночи хом дуи. Так вой сажимал вой хекала. حقيقة ثانية صدقها وينقي صدقة جو يغزلوية تنبوي يغزلوين شول يا حبة دقيقة وهو هذا ترى ده ما دوائتي ده ده مولا حجم وجا وق وجا تا هرج هر نخشل تيجي قهيجا ديز ده حجم مولشون تعيخر ديش ستويش ويتم плане и вопрос решать дал властью, что любой вопрос решать дал решать дешда цара в плане морального разложения о положения ахилла талор и хундальча таган надехкана алкоголь лухок нохчи чуа даехкана тахка наркотик شو عدايحكنا سيجارك شنس وزن قاليو زود بيشتدو هردو دقون اقتديل غيتم دال خاستم بيش دال يشتيل هيت وين نوختي او بخبع شو حالخه ارس بيوري امام خلر ني ساقتي السنجي كورشلو والشر بخبع شو حالخ خل وقوي إمام نوختي قوم وقوي سولتها منصور شيخ منصور وكوكاز يرجع تعبرت بين إمام خلوئيس قي دق بقوي بيت ستور بالخوي بويس غير وج تيمي بيبو دق بقوي بيت نوختي قوم تور بالخوي نقصن وي مسل اوت شخيتشي وي نوختي قوم توي بال بولشخيتش ترى دوحل توم تشق بالشخين حا دخا يالي شمل فيدن حا برازنيك هوتير شبع شقوتش إمام شمال دين رجديني درماتش وقصد شبع شدوش دين رجدينينا سولي حمل وسولي عاقوقش انت قون دق دوتا زون انزري حال دوقة اخش دل نيق باقش فيدن حال حيشيت اباقا اتشا دوقة اخش دوق يقسم اخشا دوش امام شمالنا
söyleyeceğine praznik kotiri vida tak toş havoş düç atoş dokbeş ve izolum çudi iners nochçi mot büyüç bela nochçi bayal hund basti el akşam öyle nochçi bots değil si nochçi dots değil eler koş eleri tağın erh bu iş inah erh bu noç ahı قمال ديشخين حاين شيء بريتا ستويتشا زكايو يو إديجو شيء بريتا ستويتشا نو ترجمة تقلقيت تيرا يا واحد يا كروغلي ستول يا تحنقيت دائما أوتشا خبر دوتش بوش ويسن واحد هو بهندرتي ويباتش على تقولر ميش عقل دول دروي خرج انت يو باتش عقل كيتش بالمبوش مثلا Oqçu bax o nezavisimiz taqri o paçal qolları box. Xabar düç xelçi işəş halğı yeniyola qalç miçə dövlə və qalç. Heç üzüş dadı oğurdu və hər deyirdi və ələ çən metəha haxin met ksun xiziyat. Çən met İğalç du işəş madar doçsun çədə emin box dergənt və deyçən dolu o paçal qer o çox turpul qoy bir marş o yer no delaha أحمد حاجسة إغازقش تانيخ الله يوغت خوشر أرا داخل هنت غازقش نيوخكي نوخشي شو بوه دوتسيل تقوية تقشو تقيتشو شو خل بول كجيناخه إداركمش جين باتش تنسى جينا داجيت جينا بيش دريش تنسى خير هودا أتان ماتش درجة بق الله تبقى قلنا هنسر أخشم دوتش دول وي دوتش دول همش دا دوتش تاتين بقى قيرشة يو إت أحمد عايز وغنا بوتينز دقوري تادينا هوخشو غازقي بالين إشت بيش أربعسن إشت دقشو قول لو هنس وين كيجيش نان وي دعيزوش درجة إشت داترشون إنخ برشون وي قوم ماستخي إش برشون إتوام شو بينرش Üç barşun inti oy bitin kaçın batır bu tağın oy noqçi çohdol marşoyu i oy get atsayak etniş üç barşun boğşa inaqiyet oğerç doy yuğ çergere taiha bella ağot etsin del son la doğ çerge o mil düç dol qamalla sanahtir hadu tağın wahita aslara lor şayq al dorşa Порядочнее ورشة توم تبيز تقو هتحور توم تبيز هو بوش يتعلق يتشوح توب خلياتش جيزنح وقال ولشغينا دو ميتنج كان ناخت يقمتك إيش بوليتيك خلريتر دوتش والور يوها وكمان دو الشيخ الويز لا اعتلا حلغ ولا الويت انت بيت حلغ واقن استقوت امن دعوت انت قوت خلقوت امن دعوت انا ولا اعتلا حل صناع دعوت انت قو ايش دك انت تشق ولا هو عندك نيزتوش يا هو شاش ساندول شخين مسخه دوغه شاش ساندول شخين هو دين قمال خازون اصلا هو دول تخشي قو بها بچنين يحتاج مواد بيزنس حبچنين ما بعد تعبوش إيويت أشياء بول ناخبوي شحال لقيتها يا إداج غير الغازقي أربوليتين وتشر أتخين هدوي شحال لقيتها يسوى يا هرا يا أصلا بريزناتوير ورشواتر إبيسنش بوي يتسون بين كيتشن باتر بريم واحد تندل إيش أتصل ويقومت بالا بوتش ويقوم ماستخي خل ناخبوش إن أبوي ويقوم ماستخي ويقوم أنت إيش الله تيد أيت الناخبوش تغن أراب ولا إتسرحة يغرني إزور مليوقش بوش وي إدوزي تغيرتش دوي دا تخون مارشو يزا بورغودو إنت ودق إيسي قوت يوقع تغن سن مارشو يزر قيتح تغن سن حي أروال مارش داس وغالة أرون حين باسو بيس لأرون بينسي حييت لأرون بلغة والزربلات حييت لأرون هاي دوزل تنا إشكولا دكتور ديش لأرون ستودنتو ديش لأرون مارشو يزرق مارشو إما يتهان تاخ أشوق ألدول نزويسمست بو إيشي دوش بيتعلق يتعطغنا يقعس مسجد بعزرتك إيشي دوش قوسنا إيش الله طوم دحول لير طوم زون صحيح أتشين دشوا بين بوسا كيجنا بو أتشين تمتاح ويقام ملكيتش دو ويقام
قوم يقع بلبل إماستغي بوي بريداترز إيش ملج أوخلا إيش ملج أوخ كيتش بو عن بتش علقش أتيقر وي روسيا داتيق أتيقر أمريكا داتيق بوزل بتش علقش داتيق هورنا إنتريسك شو بيحكنا وقتوح طوانبا برتغليتا يغنيت إيعانو نحكيتش بو تنديلتا الحمد لله دالا لا تقول وين ميحك دال وزغلولش دال وين كرر هرمارشوت عما يعقل هرتان دعيولي دال لردويل وين خندر تسغاشون وين تمن كيتش دات وين تملوي دا وين دائما تملوي خل حد يحكندو نو دال لردويل وين تم يوقع خلوت خوش نخيطو مهيو تاق اوتو ميل بايد بو ايميل دوق بيزا اتم يوقع تسخلش بوي يقارر شو خبر دوش بيك تين توم هو يوتغى تين دا تعود الخنبي مرداش وتعكرور برش سوقر دا روليتي دو دا بوسكاي ويوت زي ناخشي قومت بالابات وناخشي قومت بالبرش لا تمخلر والويشو دا الله تقول وين مارشو امين يا الله 99 году до этого что заявление шадина воен угрожающее заявление шадина يوتوان бал мобилля хавет даваган вала Европе суверенный сана независимый пачалка тагана аша уи цер ахчлуша уи короче шен дагденег да дюцо он держит унтигах с него спросить стагвать Истаг представить овой, а хок представить овой. Это юахкон он за определенный стагватсон, просто собрать фигуры. Шушиннах мерш милог хейтон, чо мерш милог хейтон шушиннах. Та политика хоч, пример бош. Инси цана политика хоч, цана югет шоч. شين دو أمتا صون بوش ويس خي سيمبول تاكيجي دوخ بوش تاع تختك وين بوش نابو أساق ألا تحنا بوليتيكي مغيت شين دوزوش بوش شين دوزوش قابا شين دوزوش ديشيتا شي زامي ديال شين شو تأدوردو تير باشا فرنسا خليدو وغيرمان غير تير يولدو عنا ايكونوميك خيل بانكوسكي سيستم تير بايد بك وين تعاد عردو وقدا تشي مغيت شاش دول تشعاتي أس سين بيشاق الله يأعبوش أغورا إيشان نديسات كبيرة رازني وشم شيء قو بيس سوناخا يدنوش برجن بو إناخ برجن بو تاق بقى الله ليش بشخر بو اتسعشين دقح بقى الله ليش دور شن ويسن دقح وليش خدمك أسيو تاق يغوبو англосаксонская русская цивилизация с Христом свою анестила. Естественно, царь шейн агвар бахнахер бо, хо агвар шейнах бо, так хо хабихум ю хак ю багадизер, ду хо русская цивилизация бол зна царь бабиш царь хабагдиш то. И друг у друга куски отрывать будут и должны. И куски ще отрывать це ще табет дахкит و باش حق استودي شو حاول سو وشو حق رمضان عجا وش استنقطر دلير وشي راز رمضان اخماتويتش هون لين امشي انت يحصل اي دوتش نغاسن وي هون لينا يو عيدلنا لينا استجت او مير شوي يعني هاتني رس مير شو بارتو شاليل سائل دي تقول بيتن وسط دي چانا مير شو تاوز يا تو شوز يلا تو قوزه يلا تو اي داقودين دو ايش داقودين دو بيت كيغنا دحل ليل واشلا خارج بوليتيك تان شرع ليل شين شرع ليل تقشرع ليل اي уже تامو ايغين وات اي уже شنخ اي خوشه ار يلا زولمي سوين تا أو نحكي قومنا تا ديك بالخط بيشوس تجو الخيط سون سمنينيو سون ده إيش بالنا خنا وتغنى دحلوت يا حد إنه استسيد ما يوس ما ديبيت جودي أحسننا شين لو أجر لي لاشة شين لو أجديتا دوتشة تعتطب نشة يوري يلا خيط سون شو كذا أتوخ بيلجات هم ده حكم دلش خاطر نمارشوا ملخيط عن مارش شيء سو تغنسي نحكي حقوقه نجحسن سونا مارشون خصو نيس قيتها سوسين قوم يوقعها سين قوم سين دوزل دولة ديشة
تاق سين ماش بوزلب دين لي الوشة سين بلغا ويتش تا وش سين دوزل هوق بوزل باتش عقاها هوق تشوها نيش نو أحقيا بيش سوغا إش دايزوش سايزوش هر نيز دات هر إشتغل ديزات سبوخشة سين دوزل قيوشة سو مارش هوق تشوها ويخش ولا سو مارش تقو سو إشت ويخشو تاق وج أعرف بلك حلو تروي تاق إز استجا فيديو هوكتشر أروالو مش بعنيت ولا أروالو إز أروال هات شن نقصن هوكتشو ويرز أغوياته ناتشي تصدق نوية تمش بينش تبوتوي تمش بين دابا أنت عطومش نسدل نخبو إيش أنت بحنش دورش إيش بات أنت وي بيوتوش وين مش بوغا نقصن أروال استجا هوكتشوها متكياتسن شوان ده شوي نتغن ويسن وهاخر جن قمل ده يشياتسن هون ده أجد عوه والخزانوي تو مقيتر داتسن تو تأخ تونج جواب دو غردو تون ده تو ميل ديش دول قمل هوكتشو ديكم ميل خلي غزو أخشى ووش أغور داقش دو تسر خارج عادة قنديت ديش دو تسر نقصن إنت ويدوش دول إنت أهديتن إديكم شدو إش درشي تون داوشتو إز هون ده إتشون ختون أترويت ديش دوتسو تون جبوه دوه بولشر هون دو إتمتيشو هون بعد عناخ أتشو بوه بيش هون بعد عناخ أتشو ليلخش هون بعد أتشو ناخ توان بيش هون بعد هون دات هون دو أتشو شادر جديك تون ديله شيك إدعور شين خزانة بوه شغلي أسهون لا لوش ما داتر أخش ما بوتشنج هر أخش تين لوش دو أسهون أسهون تين قوب شو ما بوتشنج هون دو أتشو شادر جديك أخ استج مرشوي شين قومنا تشوح ديك بول خيلتي شين قوم يوقع شين ويجرش نوقعها شين قوم يوقع نخشي تشوح ديك بول خيلتي يدعوش خلش خيلتي تأقمر شوي إز قطع خيت ويش دوي وستع الحمد لله مارش دو قوي ترى الحمد لله دير بركة ودير زخوله دال مقلاحة وين خيش عنا هرماش والله يا تعوهم دقة تتوش شيخ تعتبين مشكرة حتشوية لغير شل إيديولوجي تنقلق سديوخشة ميرش داخة ميرش ديش ميرش تشغدل مرش ويقوق نقشي جوا حاشية دين ليلو غلق ليلو شي إستوري ليلو شي قام لرد شي هوسم قيبة دالتنا خمدوخي تيلوي ستيحة هذا توك شو شقيلي حوصلنا لدوغرنا شونا بركال ديريز خيل عدي كيل مارش عيل